Sanamkela Avalanche of Grace, gama lam ndithenjiwe emolweni. Sisathetha ngomthandazo namhlanje. Masifunde kwincwadi kaMarko oqala ivesi yama-35. UYesu uya kuthandaza ngasese. Verse 35. Uthe kusasa kusemnyama kakhulu, wavuka waphuma waya endaweni eyintlango, wathandaza khona apho. Bamphuthuma ooSimoni naye babe naye. Bemfumene bathi kuye bonke bayakufuna. Athi kubo, masihambe siye emizini ekufuphi ukuze nakhona ndivakalise iindaba ezilungileyo, kuba ndiphumele oko. Xa sithetha ngomthandazo singabantwana bakaYesu, amehlo wethu siwabhekisele kuYesu, sihamba ezinyaweni zakhe. Thandazo yana nto wayethanda. Kule vesi siyeva uba wayevuka ekuseni. Wayevuka ekuseni abashiya abafundi bakhe kusemnyama, aye kwiindawo ezinamahlathi apho azawuchitha ixesha lakhe khona kunye nomzali wakhe, ethetha izinto ezibalulekileyo nomzali wakhe. Nathi ke masifundeni into yoba njena sihambe siyokuthandaza, sisuke bucala ebantwini siyothandaza, siyochitha ixesha noYesu. Apha siyafunda futhi into yokuba xa sisiyothandaza, asiyothandaza ukuyocela ngalo lonke ixesha, siya uyochitha ixesha naye. Ngoba xa sithandaza naye kukhona izinto azasityilela zona, asomeleze zona, ezinye asizicelanga nozicela, avele asenzele. Masikhuthazane ngomthandazo. Yiva xa befundi bakhe bemfuna bengamboni, afike ke yena ke batsho bathi njena uyafunwa. Athi ke yena ke masambini siyoshumayela iindaba ezilungileyo. Xa efunwa ngabantu uyayazi into yoba nje kufuneka umsebenzi wakhe yayikukufundisa abantu ngelizwi, ukuvanjelayiza, ukuthetha ngelizwi, ngeendaba ezilungileyo, good news. Nathi masihambeni kwezo nyawo zikaYesu Kristu. Ngalo lonke ixesha sixelela abantu ngokulunga kukaYesu Kristu. Sithi siphakathi kwamadabi asemhlabeni, uthi uphakathi kwezilingo, kodwa ubone ukulunga kwakhe. Uyoxelela abanye abantu nabo abaneengxaki, abanezilingo, into yokuthi njena nanku umntu oza kunceda, oza komeleza, oza kuphakamisa, oza kuthi xa umthembile naye umbone ukuthi uthembekile. Xa wena umthembile, uthembekile kuwe. Xa ubona into yokuthi njena akuboni into intle kuye, ayesikhonde ozayibona, ngoba kuhamba ngantoni? Ngokwale ndlela othetha ngayo. Le ndlela othetha ngayo yile ndlela ozoyibona ngayo impilo yakho. Namhlanje ufuneka ufunde ukuthandaza, uthembe uYesu, uthembe ilizwi lakhe, ngoba yena usebenza ngelizwi lakhe. Xa beselizwi lakhe lilo eleza kubonisa indlela. Khuthazeka, akhuthazekwe, uYesu uyakuthanda, ukuthanda kakhulu. Noba ubusowusukile kuye ngenxa yobude bendlela, namhlanje buya, ndizokukhuthaza, buya kuye. Utsho uYesu ke uyathanda ukuthi njena sirepente, uyafuna. Nayizolo sitshilo phaya kwincwadi kaJames 4:8 ukuthi utshilo wathi nje uzosondela kuthi, masisondele kuye
uzosondela naye kuthi. Watsho wathi masithini, masihlambulule inhliziyo, masihlambulule, masirepent. Eyona ndayithandayo leyo yoba sirepent, sibe nokholo, siye kuba double-minded, siye kuba mbaxa. Ndilithandile laa lizwi layizolo, nela namhlanje malisomeleze, lisondeze emthandazweni. Yoba xa usondela emthandazweni funeka ube nokholo, ungabi double-minded. Ungabi double-minded nje ungasakholwa, dawuthe. Double-mindedness ihamba nokudawutha, wavering. Namhlanje wenza le, ngomso wenza leya. Funeka uhlale endaweni eyi-one. Xa ukhetha uthandaza, khetha uthandaza. Ungajiki ngoku ngomso uhambe uyofuna oosiyazi. Uya koosiyazi kodwa namhlanje ubuthandaza, jonga ukholo lwakho malube lunye, lijonge uYesu kuphela. Uzaziphendula zonke izicelo zakho. Ukhe uye kuYesu, sifundile futhi namhlanje uba uYesu wayevuka ekuseni ehamba esiya kumzali wakhe, to the Father God, ayochitha ixesha naye, angayiyocela ngalo lonke ixesha. Nathi masingayiyocela kuYesu. Xa sithandaza asiyoliyocela, siyochitha ixesha naye, siyokumbonga nje, simbonga uthando lwakhe, simbonga uthembeka kwakhe, ngoba uthembekile, akuzela kalalo umgcini kaIsrayeli. Sikholelwe kuye, sibe nokholo lwakhe, singabi double-minded, singabi mbaxa. Sizothi uYesu akasebenzi, impendulo zikho, dala sithandaza, kanti simbaxa, si-double-minded, singapha nangapha. Sizokhuthaza ke ndiyobajonga uYesu kuphela, ukholo lwakho malijonge uYesu kuphela, ungabi mbaxa. Uthi Yesu ndithembe wena, ndiyakubulela ngegazi lakho undisindisile, wandithethelela izono ngegazi lakho. Angamboni ofana nawe, enkosi mzali, Nkosi ngothanda kwakho nothembeka kwakho, thembekile. Nkosi kakhulu ngokukhuthazeka. Stay blessed.